Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Rohingya kemfottún hás gorí ere ekkán video loi ere házir óiyi. Hás gorí Bangladecór sorkar ar Bangladecór zonogonoré beca beci cúkuriya. Hás gorí Bangladecór prodán upodectha Doktor Yunus, Yunus sároreyo beca beci cúkuriya. Kiyólla buli hoilé, aziya 7 bosór, 8 bosór mulafán añára Rohingyare security diyóre hefazotor sáñte raikké de yíanolla buliyóre. Toi añárar zibá niki añárar Rohingyar neta Ataullah Abu Ammar Jununire gereftar goijjé Bangladecór sorkare, yíanolla buliyóre añára ekkán video loi ere házir óiyi. Añárar Abu Ammar Jununire rehái gorí dibálla buliyóre, añára híbar rehái saidde yíanolla buliyóre, rehái saibálla buliyóre añára video gán gorídde. Toi haron kiyólla añára Bangladecór mazé Rohingya kemfot honó racon uddá no sai, haron añára Ataullah Abu Ammar Jununir rehái sai. Kiyólla buli hoilé añárattú Bormát zaibálla buliyóre ekmatro ekkán wusila óilde Abu Ammar Jununi hoóde híba. Toi Bangladecór sorkar ar Bangladecór zonogon Doktor Muhammod Yunus sáror óite loi beggúnoré ekkán onurot, añárar Rohingyar neta Abu Ammar Jununire rehái gorí dibaille beci behétor óibo. Onora beggúne Abu Ammar Jununir rehái soóne? Abu Ammar Jununir rehái soóne? Abu Ammar Jununir rehái soóne?